So one girl go tell her seh, "Missus, rub some a fowl shit pon yuh mouth, mek him teeth dem drop out." Yuh know wah she go do? Tek some a fowl shit rub pon her mouth. Yeah, yeah. Some a fowl shit. My youth, just come. Mi, doctor, lawyer, scientist and teacher, and mi can't even read neither. How yuh seh yuh name? Yeah, Jebble. Okay. School days memory at a, cho. Mi tell yuh from di first memory mi about school. Di first time mi go a school, yuh know, 1965, yuh know. 1965. It did a early January. And I was so young that dem nuh adopt mi, dem nuh admit mi inna school dat morning. Dem haffi carry mi go down one lady name Miss Dorcas. Mi bawl di whole day fi mi sister and mi bredda dem. Anyway, school. I can tell yuh something weh happen inna school. It's my mother. My mother nuh rich, yuh know. But she have some great ability. So when she start build di house, 1968. Remember di year, yeah, everything. Yes, 1968, man. When mi mother start build di house, mi mother decide to seh, "Yo, all who want money fi go a school, yuh know, nuh better go work fi dat, yuh know." So mi mother start to, dat time, yuh know, Joel, wi nuh understand wah mi mother a do, yuh know. 'Cause pickney a get all chop pants. Yuh nuh know chop pants? No, sir. Six pants. Pickney weh dem parents have money now, weh wear shoes and socks go a school, dem get all name, 9 pence or shilling. Shilling is a 10 cent now. So my mother woulda seh, "Alright," mi mother go down to business and give wi some kinda lunch. Yuh a shame fi eat lunch a school, yuh a idiot. Mi mother get di corn, yuh know, bredda, and parchy, pashm, yuh know, wid peanut and cashew and coconut, yuh know, bredda. And beat dat together, yuh know, wid a porter wine bottle wid di handle pon it, yuh know, and ginger and cane juice and My God, dat supposed to taste good, yuh know. Ginger and Cibla orange and cane juice, yuh know, Rasta. So when yuh go a school, yuh see when she do it, yuh can't know. Four a wi a go a school. She mek four ball. Four ball. Di ball dem up so, about like dis. Four ball a asham? Yes. Four. So, and wi four plastic glass, plastic cup. She four wi, four a wi. So when wi go a school now, and wi a hide, a eat. Pickney dem a look inna di lunch and seh, "Bwoy, a asham dem a eat." Dat a yuh know wah dem a eat? Two biscuit and likkle syrup. Fi yuh nuh see something weh a eat better than fi dem. Wi never know dat. By far. By far, wi never know dat. Wi believe seh, yuh know, go buy half dozen biscuit and penny syrup and hold inna bottle. So when Mrs. Wilson see dem a run and a laugh, ting, Mrs. Wilson walk over and seh, "Let mi see yuh now, let mi see yuh lunch." Yuh see when she look pon it, and she seh, "I gwine try a likkle piece." Yuh see when she do like so, and tek off one likkle piece. She taste it. She tek off another likkle piece. And pat Jim pon di shoulder and seh, "Just cool, man." So one girl name Ver, Vermaline Malcolm. She write a letter. She did write a letter give fi mi sister dem, yuh know. She write a letter give Ver. Seh, "Carry dis go a Mullet Hall and give Mrs. Rudden." So mama get di letter di evening. After wi come from school and Ver come inna yard and seh, "Miss Maddox seh fi give yuh dis." Mama nuh, "Unu come yah. A wah happen a school today?" Seh, "Nothing." Yuh start fret yah now. See deh, and Mrs. Wilson send a letter to mi, yuh know. "A wah happen a school? Mi ask unu before mi open di letter, yuh know." So, poor likkle mi now, dem couldn't ask mi no question. Because Franklin nuh gone to school yet. So, yuh know, so mi mother seh, "Alright." Mi mother open mi letter. What mi mother nuh know? God, Jesus Christ. Yuh know seh Mrs. Wilson write mi, "Stanley, yuh done know corn deh." Mi father seh, "A wah gwaan?" Di luxury pickney dem can go a school, mi teacher see and order some. Order some. So, mi mother jump up and she look up likkle corner and send one likkle carrier, one likkle dish. A di same quality stuff. And mi mother don't gi none of it fi carry go a school neither. She send go call same girl and gi it and seh, "Carry those go gi Mrs. Wilson." So, Mrs. Wilson send 2 and 6. Gi di girl 2 and 6. A dat money? Yes, 25 cent. Gi mi mother. So mi mother know, mi mother send go tell her seh thank yuh. So, one week when mi a go a school, your mama, mi know if yuh remember, mi mother father ketch some shrimp, and mi mother strip some shrimp nicely and pepper dem. Yuh know, scald dem off and, yuh know, fry dem up, yuh know, wid some pepper. Hey! Hey! Every week! A so mi mother start buy one, two sheet a zinc. Now, one other school memory, yuh ask mi bout school memory. Yuh nuh tell mi seh yuh did go kiss one girl one night time? No, no girl. How dat go? Yuh see dat girl deh? Mi love dat girl deh, but through dem time yuh can't tell a girl yuh love dem, yuh know. A disgrace. Yuh know? Yeah, a disgrace. When yuh tell a girl yuh love dem when yuh a likkle man. So dis girl now, I won't call her name because maybe she out inna di world, mi nah really seh it. But anyway mi get one banana or one tangerine or one, mi save it. Cause mi know seh she a tek it. Yuh like her? And mi a go like mi nuh waan give, no, tek it, yuh know. And tek it from mi. And yuh well waan she tek it? Den mi nuh save it fi yuh, yuh must when di cock get carry like roach and a wait till it hen come pick up it. So one evening now, everybody now a call mi big eye bredrin. Mi nuh expect seh she fi come call mi big eye bredrin too. Everybody a call mi big, dem time, yuh know, Papa, if yuh call mi big eye bredrin, a buss yuh mouth buss, yuh know. Yuh nuh like dat deh name? Dem deh time deh. When yuh seh big eye bredrin, yuh know, a buss yuh mouth buss up, yuh know, a be cheer fi book dem, yuh know. Mi nuh like when yuh call mi big eye bredrin. So she go call mi big eye bredrin. So mi seh, "Come down a road, come call mi so." So everybody a seh, "Yes, no. Big eye bredrin and Vicky a go fight." So everybody run come down a road. So she come, time she a look round because she a nuh fighter, yuh know. But she have some likkle bucket, yuh know, bigger size bwoy, yuh know, bucket. But mi know, and mi really feel seh mi nuh lick her, yuh know. But yuh see, by di time mi reach up to di girl, man, Lord Jesus, mi nuh know which part, mi nuh know which part di kiss come from. Mwah! Right inna her face. Father, mi run all through di sky. Yuh run off? If who run, den mi haffi run. Mi mother beat mi fi it. Teacher beat mi fi it. And mi seh mi cyaan come out a school go have mi lunch a daytime. Di other bwoy dem woulda walk. Time a nuh alcohol a run, yuh know, a bare rum. Every day she come a school, she carry bare rum. But as mi a ketch her, watch her, no. So one girl go tell her seh, "Missus, rub sense a fowl shit pon yuh mouth, mek yuh teeth dem drop out." Yuh know wah she go do? Tek yuh sense a fowl shit rub pon her mouth. Yeah, yeah. Sense a fowl shit. Den tell her fi rub it pon fi her mouth. Yes. Dat your teeth fi drop out. Teeth dem fi drop out. Yuh know wah she do? Carry di sense a fowl shit down like a plastic. And same as yuh see mi, yuh know. Watch and see mi now, mek yuh teeth dem drop out. A sense a fowl shit dis, yuh know. Mi nuh taste a way mek yuh rub inna shit. Everybody walk up on Vicky. Mi call di girl name. Everybody walk up from her. Now, dis other girl nuh name Mercy. Dem call her Massy. A school ting, yuh see wah mi tell yuh. When children, at dem time, a lot a children nuh get no money fi go a school, yuh know. Dem carry lunch. Cook lunch, yuh know. So children a eat out children lunch. Children inna di classroom a pick dem lunch. So di teacher dem seh, "No, it a attract ants and roach and, yuh know, rat, yuh know. Crumbs and sitten drop. And it nah function pon di lesson because dem a pick dem lunch." So dem seh di whole office. Everybody fi put dem lunch in there. So when wi go a school a morning time now, either one teacher or some a dem big other girl deh stand up a di door, and either dem tag yuh yuh lunch, or gi yuh a number fi yuh lunch. When yuh come fi yuh lunch, yuh haffi gi di number weh deh pon yuh bag, or tell dem yuh name weh deh pon yuh lunch. Dem write, tek pen and write it, yuh understand mi? And now and then, pickney still a use lunch. And dem cyaan find out how it go, but there was a girl inna di school name Mercy. But dem just call her Massy. Pickney a lose dem lunch. So, couple bigger bwoy inna di school deh plan up a thing. So there was a thing inna, yuh know Dung Cane? Yes, man. Dung Cane. Mi know Dung Cane, man. It deh inna Dung Cane bare like a cocoa. It look like lily. Yes, but it nuh grow no food under it. No, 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 no. It come, yuh know lily weh yuh plant inna yuh yard. Yes, man. It nuh have a green colour, it kind of light colour. Yeah, man, mi know Dung Cane, man. Dat crotch out yuh rass, yuh know, massa. A so mi hear, man, seh it wicked. If yuh mix up dat inna corn meal and set fi rot, it crotch out dem belly, yuh know. Yeah, man. So now, di bwoy dem now, guess weh dem do? Dem get likkle flour and mek three nice dumpling, corn meal dumpling too, and get likkle callaloo. But it look like seh di bwoy dem put likkle bit too much Dung Cane inna it. Inna di callaloo. And cut up, cut up. It hard fi differentiate di Dung Cane inna it. No, yuh cyaan see it, yuh know. Yuh cyaan see it, man. Yuh cyaan see it wid di callaloo. No, yuh cyaan see it. Because dem cut up it fine wid it. So dem cut up di callaloo and steam up wid di Dung Cane and come down one likkle dish. Now, di gyal shoulda understand seh di dish nuh cover. It nuh inna no bag, it nuh wrap up. It just put down deh so, wid di cover pon it. So likkle bit before lunchtime now, she seh she waan go a toilet. So di teacher seh, "No, man. Lunch time soon." Yeah, people, so yuh know seh girl now, teacher give girl a chance. So, foop, and come out. Soon as she come out, about 5, 10 minutes, lunchtime bell ring. So when di lunchtime bell ring, now everybody get up and seh di grace. "For health and strength and daily food, we praise thy name, O Lord, amen." Everybody. Lunchtime. A so wi stick lunch, a so wi stick break, yuh know. Yeah. "For health and strength and daily food, we praise thy name, O Lord, amen." Everybody get up weh. Now when mi and mi bredda sit down and start eat lunch, and fi mi sister dem left school already. When mi and mi bredda sit down and eat fi wi lunch now, mi see one likkle crowd a gather up out deh so. Franklin nah rush to no crowd, di man a feed mi fi him lunch, but mi waan see fight. So mi seh fight a gwaan. When mi go out deh, yuh know, massa, one likkle crowd mi see, yuh know. A Massy, yuh know. Deh pon. Dung Cane catch Massy. But yuh know fat, yuh know fat, a sweet part. So now dem find out a who inna eat off yuh lunch dem. Yuh know a sweetest part. Which one? When she a do like so. Massy ass a catch up. Jesus Christ. So, yeah, di teacher dem hear and everybody get up and dem seh, "Wah happen to her? Wah happen to her? Wah happen?" And she, yuh know, "Ah, hey, mi lunch, hey, mi lunch, I must have." But see yuh bredda, yuh likkle bredda and sister sit down deh so, di same lunch wi see inna eat. And then yuh nah scratch him, wah happen? Di gyal start scrape out her tongue. Dig out her. Cyaan joke. A serious, serious. Then it did stop, how dem did get fi stop dat? Dem finally haffi carry, Mister Teacher haffi finally carry her go hospital, yuh know. And dem go inna canteen and find one old kerosene pan wid likkle oil. And dem send go buy sugar. So di oil and di sugar dem be deh a try fi Easy. Remedy. Raatid hole. A dat di time it crotch. Ah! Shit. Mi seh Massy start grab out her tongue. My God. So, di bwoy deh, somebody go seh, wicked though, man. When wi look now, which one is dat likkle crowd a get up out deh so again. So when wi go out deh, a two likkle bwoy fi stand up. So a dem buss di sound down, yuh know. So di principal hear. So di principal seh, "Bring dem up here." So him tek up his leather strap and lick it down so and seh, If yuh nuh tell mi wah a gwaan. Yuh see dat strappy ear? Alright, sir. Alright, mek mi tell yuh. A such and such a bwoy. And yuh know, a dem, mi bredda dem, a dem mix up di dumbcane and di callaloo together and put it down deh, and a dat. When yuh go inna, yuh see when yuh go, yuh see dat day deh, nobody nuh touch basin, yuh know. When yuh go inna di whole office deh, di likkle basin siddung same place wid two dumpling inna it, and yuh can see di impression inna di salt ting. Weh she mek? Dem buy children a run up and one likkle bamboo root, yuh know, just, yuh know. See dumpling yah so. Two bite it tek out a dumpling before it affect her. And same as it start catch her now, she dash it weh. Two bite, she see it right up deh so. Two bite. That's a wicked act though. Massey never come back a school more and so. My God. Never come back a school more and so again, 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 again. So pickney dem inna laugh of her? Eh? Pickney dem inna laugh of her? Some a laugh. So I will tell yuh who laugh. Who used to lose lunch? Who used to lose lunch and dem laugh and seh, "Yuh wretch, yuh. Yuh tell yuh catch yuh." And dem bwoy always set it. Dem, what two a dem bwoy deh a England now? Dem bwoy always set it. Dem never come back a school neither, more and so. Cause dem wanted by teacher fi get beaten and so dem soon left school too. Talking about fight. Nobody ever, yuh ever fight a school? Nobody ever pick pon yuh a school yet? But di man a talk to, man. Every day. That's why mi nuh love school. And mi did a learn, yuh know. But mi nuh get no time fi think because, as yuh seh, big yard bredrin, mi get nervous. And now, di ting is, if dem nuh tek back when mi call dem back dem name. Cause when dem call mi big yard bredrin now, and di name weh dem call dem now, mi call dem too. So dem go report to teacher seh mi a trouble dem. Den teacher, yuh nuh just hear yuh call mi nickname and mi call him back. Why yuh haffi beat mi? Teacher beat yuh and nuh beat dem? Yeah. Dat unfair, man. No, dat create a, weh dem call it, weh buss out inna hilltop dem, weh dem call it volcano. Dat mek a volcano inna mi heart, nuh, bredda.